Паддзахадон дыгурон драмон театр байгом кодта йӕ дыууын ӕртыккӕгӕм сезон. Адӕм зӕрдиагӕй бацин кодтой, сӕ уарзон артистты уынын та сын нырӕй фӕстӕмӕ фадат кӕй уыдзӕн, ууыл. Уӕдӕ сӕ дыгурон театр дӕр хъуамӕ фыдӕнхъӕл ма фӕкӕна. Театры разамынды минӕвӕрттӕ сын зӕрдӕ бавӕрдтой раздӕры спектакльтӕ ӕвдисынӕй. Уӕдӕ сценӕйыл фенӕн уыдзӕн ног пьесӕтӕ дӕр. Ӕвӕрдзысты сӕ куыд нӕхи режиссертӕ, афтӕ искӕцӕй хонгӕтӕ дӕр. Сезон байгом кӕныны тыххӕй та равдыстой спектакль «Художник», зӕгъгӕ. Баст у Тугъанты Махарбеджы сурӕтимӕ. Пьесӕ ныффыста нӕ республикӕйы адӕмон артист Гӕлӕуты Анатолий. Театрдзауты размӕ та йӕ рахаста Цӕгат Ирыстоны сгуыхт артист, режиссер Уалыты Гиви. Сӕйраг рольты дзы ахъаздзысты Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист Тогойты Анатолий ӕмӕ ӕрыгон артист Еналдыты Дмитрий. Абоны бонмӕ цы хауы, уый та у нывгӕнӕг, пьесӕ, кӕцы фыст ӕрцыдис Тугъанты Махарбеджы хъысмӕтыл. Тугъанты Махарбег Ирыстоны зындгонд у, куыд нывгӕнӕг, куыд этнограф, фольклорист, куыд ахуыргӕнӕг, куыста Цӕгат Ирыстоны, куыста Хуссар Ирыстоны.